Hola muñecas, llegó la hora del cuento. Vamos a poner mucha atención, concentradas, porque les voy a contar un cuento que se llama Ronquidos, de la editorial Buenas noches. Y el escritor es un señor que se llama Michael Rosen y Jonathan Langley. Aquí está el libro de Ronquidos. Y esta historia comienza así. Ronquidos. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y Gato se despertó, Vaca se despertó, Oveja se despertó, Cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro y ¡achú!, estornudó en la oreja del perro. Perro siguió dormido. Ya sé, dijo la oveja. Y Oveja se acercó a Perro y ¡bú!, gritó en la oreja de Perro. Perro siguió dormido. Ya sé, dijo Cerdita, y Cerdita se acercó a Perro y ¡jejeje!, gritó en la oreja de Perro. Todos los cerditos también gritaron ¡jejeje! Y Perro siguió roncando. Ya sé, dijo Gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces Gato hizo miau y Vaca hizo mu y Oveja hizo be, pero Perro siguió roncando. Y Cerdita hizo oink y todos los cerditos hicieron oink, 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 oink. Y Perro siguió roncando. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó, cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino y después de un sueño tranquilo y reparador.
Pero gato y vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. En cambio, Perro se fue a jugar y a espantar a todos los pajaritos. Y colorín colorado, este cuento de ronquidos se ha terminado. Chao, amiguitas.